Tini dah 4 kg rok falkana. Acha 4 kg दाम बेसे 250 टाका के बा 4 kg दा 250 टाका बेसे 4 दुगना 1000 का संग तक क्या बा आगि रखे मा मानस बाय बर आं हागि फास फालजा या और बाजार खायो नि खाइबा मानि आं फायखाता गाना बा हनो गानि इनकाम जिनि सजों नि बांको गबलता आतिंता आं बगे आं जों मनो ताइ बदरि ना नायो जों मनो बाजार मुटेम सि सारे ना दंगो अरो बेसे अरो दुकान आं बलंनि मैखुन तानै बा फाले रह का 100 टाका नि आबा के 100 बा Terus kanggo payu sar bikas enggak boto sawo illegal babe जों ko ang sinanya beli normal engkai salai ka ate engkai di sar जों akong masaka bonobo bori ka engka जों bona hamjang nai जोंनो bazar kaisa जों hating sanani जों hati phal lei salai manani e abono जों joto naita sa sungai nai phano bin kok simisi sabla bo uskango bin kok simisi bo oro illegal babe dugan maria hai maria ni salango engkai angko chini kok no ga botesti sayabla जों बा साइटम sini bor tong mai ja se burung sini ko tong le nai ne ga tei jum nai ang no sinai kereng ni tong mai bole obab gori bole para buri fan dola ko buri fan dola sini tei jum nai sijak mujak kublung ang mo sijak ang mo nukak ang mo sijak ang mo joto jagan thakai sijak mujak bangsa nugo siya hai sanai je dere deli mai ko video YouTube upload kan nugo ang sijak mujak ni busang faida mo albai malaria rombai cost of hai thui dong na dulia Dr. Biswajit Debrma da brand Dr. Biswajit Debrma bai snamjak bazar ketal hajungni kuri bazar tabuk ব্যবসা kaham choli tongkha hnei saka hajukni kuri bazara manui phanai rok ba ব্যবসা khlainai rok borok saka oro bazar ketal achugui borokni tabuk yaphao rangri phai tongkha dino 1000 ro 780 ro kai borok dino mukhiting phalui manu hnei saka borok o bazar achugma bai belai tongthokjaka agi borok kubunu jaga bazar hati rena thangkai aroni borok rok bai rwkhlai jago aro jaga o hati taridi a bazar o norok bazar hati phali mangala khwnei mana khai rwkhlai jago tabuk chung o lama kinaro Dr. Biswajit Debrma ni saktharma bar bazar khaima bai tabuk borok oro business kaham wngui tongkha hnei saka tabuk o Tripura sarokni sanmung chini Tripura sarokni bisingo sijak nukjak tongnai borok rok chungno oro o business ketal khatini o bazar hati ketal khatini kaisa current ni byabostha khai rwdi hinui borok saka current kwrwi bai borok sarik wngkha sana jora phaikhe tai malni mukhutung phalui maya dinni salbai simi phalui manu hinui borok sijak nukjak kamini amchani chini Tripura sarokni neta rokno sanmung saka tai Dr. Biswajit Debrma bo saka bazar hati rwnai rok hingga kubuni bongsoni borok rok painai chumnai chanai rok hingga chini Tripura sarok hingga kai Tripura sachi payo Tripura sachi chanai chumnai painai hingkai Tripura sani kai tamani bazar wngye tongani chini Tripura sachi painai hingga Tripura sana bazar bo ma rwnai hinui bo tebo lukurokni bisingo chiri khogui saka hingkai paithoka amsa kok sawui no ang ani video no ma parisinai noro ani channel no jajakhai like subscribe share khai dei mute haite bo katal video rok manani bagui